Dhalai zone ni bisingo khopjak Anantoparani lama hamyarok visit khlaikha tei kami amchaini sak hamya lukurokno bo malaikha tei malai chubachu yapharkha. TTAADC ni CEM Runel Debbarma logi tongo, MDC Rajeshwar Debbarma. Hai tongdi chaya kwrwi. Iko norok vote rwi je kwplai khai romani sisi. Bono khe chwng vote rwi pai ri no. Bono tubu khara puila. Norokno kok kha rwma o nini bwsajwk. Grohon Boti ya wang no khe. Grohon Boti bo ang meeting phai phuru sa. Bo CM tubunani lama kaham khaina bagwi tini bo puila visit khai baikha. Chwng kela khakchangma. Are de? Khakchangma. Khakchang na? Khakchang. Kulugi ang kai dorkhasto. Ang pori phinai. Bobo hai khe visit khlaijak, sab sab phai visit khlaijak. Tini chini TTAADC ni Honorable Chief Executive Member, borom gwnang Runel Debbarma, bini first visit obo hwnwi mano chwng maiden visit after assuming of chair as Chief Executive Member TTAADC. Mo wngkha Anantapara, Sikaribari ADC village under 10 Kulai Champawar ADC constituency. Oro joto high official tongo oro, chini deputy CEO bo tongo, chini JDU sep tongo, chini oro party ani colleagues rok tongbai oro, zonal, sub zonal chairman rok, tei ononno chini rank and file rok oro tongo. Oroni borok rok lama bagwi khubui problem, election camping jorao phaikha, borok mokol muktwi khiklaino kok saka bongni lama hamya. Ani bagwi first chwng tini khubui lucky hinmano chini Honorable Chief Executive Member bo ani request o bo oro phaikha, bini omo khubui significant kaisa milestone. Swkang rogo kunu minister, kunu public representative o para rogo visit khlaimani kwrwi, abono tini saka oro kamini bororok. Obo kaisa history o kaisa milestone tei remarkable ekta day chini bagwi nai. Karon borok belai kheno khusi wngkha, belai happy wngkha. O chini Chief Executive Member o saka je bo within November and December of this year bo oro black top khainani bagwi nai bo samung khainai. Tai bad baki state government o bo take up khainai, jate kore oroni kamini bororok lama ni bagwi problem wngya twi. Aro lama ga chini borokni sobse prothom condition jeta lama kwrwi khe kunu develop khlai manya. Oni bagwi mo lama no chwng kaham khe khlaina bagwi no chaitoknai. Ang personally oroni representative wngwi ang bo take up khlainai. Obono tini chwng ang bo personally belai happy, jehetu chini Honorable CM o kami bishes khlai mo hai aswk distress omo far furlong area hinwi mano. O jaga phaimani bagwi nai. Belai hambai, thank you. Bwswk kilometer wngkha sir mo lama? Obo main route bai 2.5 kilometer hapjak omo. Ekdom omo tam hwnai Longtrai pahar ni bisingo omo. Ekdom Longtrai, mane, range ta omo. Tei chini CM sir no chubachu khlaima rok nukha bo, bo hai. Yes, obo to kok pogwi thangma hai wngkha, bo naidi bwswk kaham. Oro chini borok no kisa mai chana bagwi nai bo oroni para chaudhary naro bo kisa monitoring help khlaikha. At the same time, kaisa patient tongo oro okra borok, bono haino bo financially help khlaikha for medical treatment. Oro saimano je bwswk generosity bini tong, bwswk generous, obo chwng saimano je pure chini thansani choba bo bubagrani warrior wngwi nai chwng tini oro phai sobai. Hambai.